Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президент жоьпе озор, цунна гайта низамал лакхара цхьа а ца хилар. Иштта бахьана хӀоттийна Американ Конгрессехь Трамп Дональдан импичмент кхайкхоран процедура йолош. И процесс дӀайолош хиларх лаьцна дӀакхайкхийна Конгрессан векалийн чоьнан спикеро Пелоси Нэнсис шен леринчу йистхиларехь. Президентера Даьллачо вуно кхерамечу кепехь йохийна Конституци, къаьсттина шолгӀачу артикло чӀагӀдо сан аьтто хилар сайна луург дар цо аларца. ТӀаьхьарчу масийтта баттахь тхан комитеташ хьалхарчу артикло ма-бохху схьагулбора берриг хаамаш, мах хадабора импичментан процедура йоло аьтто хиларна. Ткъа кху кӀирнах президенто даре дира, политикан санна шена пайденна хир йолу гӀулч яхахьара аьлла, Украинан президенте ша дехар дина хилар. Иза дарца Трамп ямарт хилла ша йинчу чӀагӀонна, ямарт хилла вай къоман кхерамзаллина, ямарт хилла вай харжамийн системина. Пелоси Нэнсис довзийтина долу реза ца хиларш хьакхалуш ду Трамп Дональдна Зеленский Владимира телефонехула динчу къамелах. И къамел бахьана долуш чоьхьара таллам бира леринчу сервисаша цӀе ца яьккхинчу лакхарчу даржехь волчу Ӏедалан белхахочо латкъам бинчул тӀаьхьа. Къамел деш Конгрессехь чӀагӀдарехь, Трамп юх-юха Украинан президентан тидам тӀебохуьйтуш хилла, рогӀера президентан харжамашкахь шеца президентан дарж къовса мегаш волчу Байден Джозефан доьзало Киевехь лелийнарг талла дезаш хиларна. Дийцарехь, цунна дуьхьал тӀеман гӀо дийр ду ша аьлла хилла цо. Трампа чӀагӀдо ша дина къамел оьзда дара. Иза гойтуш стенограмма арахеца кийча ву ша бохуш. Цо цхьа а Ӏаткъам бина ца хиларх лаьцна дӀахьедина Киевехь. Импичментан процедура йолийна хиларх лаьцна Трампана хаьира журналисташкара. Суна ца хезна цунах лаьцна. Уьш убарш талла эхар ду кхидӀа хьовш. Вуно гена даьлла цу тайпа адам хьийзор ду иза политикан исторехь. Вайниг уггар чӀогӀа пачхьалкхе ю дуьнен тӀехь. Уггар тоьлла экономикан гайтамаш а бу кху дерриг шерашкахь. Ткъа цо импичмент юьйцу. Юкъехула аьлча, цунна оха шимма дийцинарг дӀаяздина кехат а ца гина. Дина къамел хила ма-деззара цӀена дара, амма цӀена доцург дер дара Байден Джос шен кӀанта хьокъехь телефон еттар. Ткъа иза Китайра, Украинера миллионаш долларш оьцуш ву, цунах лаьцна хӀумма а ца дуьйцу аша. Эхь ду иза. Амма дика ду харжамхой цунах кхеташ хилар. Цхьаболчара эр ду иза харжамашца кампанина дика ду, амма иза вон ду махкана. Вуьшта билггал импичментах лаьцна дийца цкъачунна хьалхе ду. Йолийнарг кху хьелашкахь импичменте аьтто хир бу я бац бохучун мах хадоран процедура бен яц. Амма бакъахьара жоп карадахь, и хаттар дӀакховдор ду республиканхой алсам болчу Конгрессан лакхарчу чоьне. Американ президентан харжамаш хилла цхьа шо диссинчу хенахь конгрессменаша долийнарг кхиам боцуш дӀадерзахь, цо чӀагӀвийр ву Трамп Байденан позицеш гӀелъеш, тешна бу аналитикаш. I wish to thank the President of the United States of America.